Dameni debata na sumurung sian saluhu na roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amen. Dihamua manami dohotina nami horas madihita saluhu na. Dihatani Tuhata di perjupangata di minggu nabadiaon. Ima hatani debata naung tinotopon ni huriata tarsurat di surat ni Apostel Paulus tu huria Efesus bidu opat mamuka sian ayat pitu sahatu ayat 10 songonon ma hatani Tuhata tarsurat disi alai tuganup hitabe do dibasa-basahon asi-asii marguru tu panagihon ni pangalehon ni Kristus dibaheni ninnado nunga manaik ibana tugicang ditabad do natarhurung dilehod do silehon-lehon tu akajolma alay nakkok pe ibana nang tuat do ibana jumolo tu inganan na ditoru ni tano ibana naung tuati laos ido na manaik tu gijang ni saluhut banua gijang asa digohi sasude laos ibana do mangaleho deba gabe apostel deba panurirang deba evangelis deba muse parmahan jala pangajari pature-turehon akan abadiai laho mangulahon tohonani pauliulihon daging ni Kristus. Pai masahat hita saluhut tu hasadaon ni haporseaon nang parbinotoan di anak ni debata. Gabi jolma natang jala matoras situtu mangihuton hagogok ni ripas ni Kristus. Asa unang behita danak akana pinalidak jala na pinaboa-boan ni pangobus ni ragam ni poda. Binahen ni pangaliluhon ni jolma dohot akal napa oto-otohon. Ayat 15 gabe parhasitongan hita tahe di bagasan haholongani jalalam magodang mahita di nasaluhut mangeahi ibana ului ima Kristus ayat 10 rak mahita majaha sian ibana dosadok dagingi di padomu jala martomu tiniop ni sude urat-urat pangurupi gabe lam magodang dagingi mangihuton pangulaon ni ganuk ruas di bagian nabi pinauli-uli di bagasan haholongoni itak nido sahakna. Hurian itu hata John Wesley ima sada tokoh pendiri gereja Metodis. Diganduk pukul 4 manugut nunga dungo ibana laho martangiang. Dung saya martangiang ibana 2 jom majaha bibil ma ibana 2 jom. Itu setiap hari yang dia lakukan. Martangiang 2 jom, majaha bibil 2 jom. Dungi amang inang, borhak ma ibana laho tu rumah sakit madulo namar sahit, laho tu penjara madulo akana tarhurung, laho tu inganan ni akana pogos madapoton aka narikot siapulan dohot sitangyakonon. Di sadatiki amang inang di perjalanan mulak sian Amerika tu Inggris dinaik kapal laut ibana sian Amerika Roma sada haba-haba nama cai gugu alogo badai nama bahen kapal nasidai hampir karam. Di tonga-tonga ni biar ni rohana, di dok rohana, anggoau mate nama au, dang adongbe harapan nalaho mangulut. Alay di tikii, di tonga-tonga ni biar ni rohanai,
Tarbege imana ma adong punguan ni parede akan aposo, para pemuda yang bernyanyi nyanyian lagu pengharapan tentang iman. Heran ibana, masih berani, masih mampu menyanyikan lagu yang begitu indah nina rohana. Dungi disukun si John Wesley mah, bagaimana mungkin Anda bisa bernyanyi padahal sebentar lagi Anda akan mati. Roma sahalak naposoi medok tu ibana. Jika kapal ini tenggelam, John Wesley, kami akan naik untuk tinggal bersama dengan Allah Bapa selamanya. Bingung ibana, taringot tu tuguni hapor siaun nasidai. Di piop ibana do pernyataan ini. Dungi muse di sada punguan di BG jala dijahasi John Wesley mas sada tulisan ni si Martin Luther nama dok songonon. Iman yang sebenarnya adalah percaya kepada Yesus untuk memperoleh keselamatan dan bukan pada perbuatan baik. Dia ulang-ulang. Iman yang sebenarnya adalah percaya kepada Yesus untuk memperoleh keselamatan dan bukan pada perbuatan baik. Di suraton si John Wesley mah di buku harian nah, di dok ibana mah, mulai pada saat itu ada jaminan keselamatan buat saya karena Tuhan. Sada suku-sukun amang inang. Kenapa John Wesley, buasa John Wesley baru disido pe ibana marna punahon sadaha porsiaon taringot tu kehidupan yang kekal. Padahal dia sekolah di seminari Oxford. Dia itu sudah 10 tahun lebih melayani. 2 jom sadari martangiang, 2 jom sadari majahabibel, madapoton akan marsahid. Buasa. Ima ape dihamu akamang dotamu akenan. Saya adong do dalam ni debata menungguli akan aposona. Jala mulai sadari ima, dia semakin dipakai Tuhan lebih luar biasa untuk memberitakan Injil. Di tasalhutna, om marikona hape mengajarhon, om marikona hape mamudahon, pabuahon, taringot tu na tahapor siya tu halak na asing. Taringot tu hapor siya tu halak na asing. Kenapa? Ternyata mangatusi taringot tu hapor siya ni itu membawa dampak di dalam sikap hidup. Mempengaruhi nguluta doha porsiautai mengadopi ahapena masa di bagasan nguluta. Tema jamitata sadarion madok pature-turehon akan abadia. Di bahasa Indonesia didok memperlengkapi orang-orang kudus. Adong 2 kata penting di temaon amang inang. Ibana parjolo ima hata pature-turehon. Pature-turehon berasal dari kata adoi amang inang. Pature. Pature-turehon, pature, ture, turehon. Nina kan lapatanna padenggaton, pauliulihon, memperbaiki, membuat sesuatu itu harus menjadi lebih baik. Mula adong madok pature keluargam, pature ulaomu, pature dirim ina membuat menjadi lebih baik. Hata pature slogan na terkenal li tu raja bukan raja ya, gubernur Sumatera Utara. Margaha do tahe? Raja Inal Siregar. Idoto. Dido ibana do marsi pature hutanabe. Disido hata pature i terkenal. Marsi pature hutanabe ale adong do mempeleseton una kolan marsi pature hutanabe, marsi pature rohanabe nina kan, marsi pature keluarga nabe nina, artinya berangkat mulai dari diri sendiri nina. Napa duahon hatana peting di temaon ima akan abadia orang-orang kudus isedo akan abadia amang inang
Orang-orang kudus bukanlah para misionaris, orang yang dikuduskan, bukanlah tokoh-tokoh Alkitab dalam sejarah kekristenan, bukan. Dan maksudnya di son orang-orang kudus. Akan abadia maksudnya di son ima halakna porsea tu Yesus Kristus. Alana taha porsiai do amang inang. Ketika kita percaya kepada Yesus Kristus, kita adalah orang yang sudah dikuduskan. Sia dosa-dosa ta masa lalu ta. Jadi molo didok di bagasa turpukon, pature-turehon akan abadia, lapatanna, bohado kita memperlengkapi aka orang-orang Kristen halakna porsea di Yesus Kristus ICP ibana. Bukan hanya toko, bukan hanya orang tua, mulai siadak danak, namora manang napogos, bawa manang paropuan, berpengaruh atau tidak, alai ditiki ibana porsea tu Yesus Kristus, ibana mah yang punya hak untuk diperlengkapi. Bahasa perlu dipature-ture amang inang. Marbocir do di turpuk tahun ima di Huria di Efesus na mengadupi paru kilon. Huria Efesus di dalam godang akasi pelebegu godang manghalak Kristen si huton Yesus ditiki dan manahan bedi haporsiauna. Akhirnya mereka meninggalkan Tuhan. Itu sebuah pergumulan. Godang nasida di ujungnya mereka melakukan pernikahan beda agama. Akhirnya agama hanya sebuah identitas. Alanunga gudang pendatang, gudang maakayanakon marsitadaan doho naso suku, marsitadaan doho naso saugamo. Jala paru kilo musena masa ditikii parsalisian, parbolak-bolatan, mabahen lam ngalima holongi. Memang amang inang dan terpasidin siang ngulu tahun hamaolon parukilon si tahunon manang ise pehita se adong do si parukil honota tabereng ma di Indonesia ta secara umum al sugari hita sebagai istri Presiden Joko Widodo nunga boy tabayakon songo dia parukilon na piga minggon ate amang inang tabereng ma hama parukilon ni aka pejabat di negara ta saunarion, kerusuhan di Wamena, gempa di Ambon, ada 24 kali satu hari, bahkan ratusan ninna. Dungi musai kabut asap, kebakaran di hutan, di Sumatera, di Kalimantan, demonstrasi yang merusak aset negara, banyak yang terluka. Adong nama rujung ngoluna. Udang akaparu kilon. Dakola di keluarga ta. Di masyarakat. Di negara ta. Songon na masa duhuria Efesus ditikii. Alay songon akan ang pinili ni debata. Di bagasap turbukon. Di leo do sada keistimewaan di hita. Adong do tohonan naong pinasaha ni debata. Na parjolo di dokdo. Akan naong ni leon asiasi. Di ayat pertama didok naking bahwa kepada kita diberikan karunia-karunia pasu-pasu na ikop pakeota na laho mangaradoti halak na asing na paduahon tohonan ima songon evangelis didok diso parhalado dohot lan na asing artina dua nama jalo tohonan do naso majalo tohonan nama jalo karunia do naung majalo ikut tohonan dilehon tanggung jawab supaya peduli kepada lingkungan kepada sesama. Molo lilio debatado di hita asi-asi karunia di dalam berbicara, di dalam menasehati, di dalam pekerjaan. Gudang do basa-basa dengan basa nong nilehon ni debatatu hita. Alani di bagasan mingguon, di jauh hita, nang ikop pake otai asa gabe berkat hita tuna asing. Tapi ring ma di bagasan saunarion amang inang. Kita harus peduli
Ada banyak pergumulan. Adong catat di son, adong do di so tantangan ni hala Kristen saunari, keluarga Kristen amang inang. Ima na parjolo di dok, ima di bahasa Jepang istilahna di dok hikikomori. Ya do tabigi hata hikikomori amang inang. Oma fenomena na masa di Jepang saunari, bahkan mungkin di tengah-tengah keluarga tanunga masai. Hikikomori ima fenomena yang terjadi individualisme iman. Nunga belam godang hala menjauhkan diri dari lingkungan sosial. Nunga godang hala berpikir bahwa manusia itu bukan lagi makhluk sosial. Alani perkembangan saunarion, saya tidak butuh orang tua lagi, saya tidak butuh saudara lagi, saya tidak butuh teman lagi. Dang rikok be adat, dang rikok be punguan, dang rikok halak na asing tuau. Alani ido dang heran hita di Jepang, buido sahalak dijabu berhari-hari tanpa bertemu dengan orang lain. Dang rikok be natoras, dang rikok be keluarga. Namar dongat tubuh, namar hula-hula, namar boru, dang rikot. Kenapa? Ala nunga adong be donganna na setia. Ahamai teknologi saunarion. Ahabe gurua narikot. Tidak membutuhkan orang lagi. Ido uban adong penemuan saunari nina amang inang. Ala nido ikon hati-hati hita. Penemuan paling hebat zaman sekarang nina HP, handphone. Kenapa handphone menjadi penemuan paling hebat abad ini? Karena handphone banyak melenyapkan banyak hal amang inang. Sadar atau tidak sadar kita, karena handphone sudah melenyapkan telepon umum. Isema hita di tiki pajupang dohot pacar ikut tu telepon umum tiki nasalpo. Saunari dang pola mar telepon be tu TU. Dang adong be telepon umum saunari. Sudah dilenyapkan oleh handphone. Handphone juga hampir melenyapkan telepon rumah. Kadang dan disentuh be telepon rumah. Gari ada nungadok putus somai dang rikok be. Handphone telah melenyapkan banyak hal. Warnet, ada juga televisi, arloji, komputer, radio, tape recorder, kamera, game, koran, kalender, dompet, ATM, hepeng penuaing nungga godang lewat ATM, dana, OVO, dohot, lan na asing. Tapi juga amang inang, handphone juga melenyapkan kesehatan mata, melenyapkan mata. Sonari dokter mata banyak terenyuh. Karena banyak anak-anak sekarang matanya rusak. Karena mulai bayi sudah asa nyaman orang tua di lehon handphone. Akhirnya merusak retina akani pahopu. Handphone telah melenyapkan kesehatan, bisa melenyapkan perkawinan, kasih sayang di keluarga, bahkan melenyapkan masa depan. Alani fenomena hikikomori. Tidak butuh lagi orang lain karena di handphone semuanya sudah ada. Nah paduahon parukilon saunarion amang inang ima informasion overload. Informasi yang overload mabain ada masalah pagodaku informasi na belum tentu benar. Mabain kita sifata bingung, jenuh, sesat. Alani media sosial saunari, alani SMS, WA group, FB, Twitter, Line, Telegram. Ai sipata iba pe gabedang boy binedaon di dia do WA ni ruas, di dia do WA ni ikon sosial marketing saunari. Ujungnya gabe pinamate masih patah handphone. Alanat tonga borngin makuling handphone apa di dok sian pinjaman online. Waduh. Adong muse alat pemutih nina biar ramping nina. Akhirnya godang ma molo bijak ma
menyaring informasi. Informasi overload mabai godang halak nuaing jenuh, bosan, bahkan tersesat. Dungi musen napatuluhon parukilon saunari amang inang. Peran Tuhan sudah dinomor duakan. Bahkan tidak dirasakan lagi. Karena apa? Karena manusia bisa mendapatkan apapun yang diinginkan dengan teknologi. Asal ada uang semua bisa dibeli. Siapa yang menguasai teknologi berarti menguasai dunia. Bahkan hidup mati seseorang sekarang ditentukan oleh uang, bukan lagi ditentukan oleh Tuhan. Hidup mati orang bukan lagi ditentukan oleh Tuhan, jamaah saunaran, sudah ditentukan oleh uang. SOS. Alani disonma peranata, songon akan nang pinilit ni debata. Nakingan didok sektor Sion, karena itu orang yang mengenal Tuhan itu teruslah memuji Tuhan. Jala sektor marsada naking mado, karena apa? Karena engkau adalah garam dunia, terang dunia. Oleh karena itu Tuhan memanggil. Alanido dihamu akamang do tamu akenang marhite mingguta sadario dijauhita. Apakah kita sebagai orang tua, sebagai opung, sebagai pekerja, manang ise pehita, dijauhita pature-turehon akan abadia na adong dihita. Tasukum majohita. Ise do akan abadia na adong dihita saunari, na ikosi patureota. Tuhan memberikan tanggung jawab. Pature-turehon akan abadia, pature ma, ise mai, mungkin i akayana kota. Mungkin i pahoputa, mungkin i akan nataha holongi. Alanido Tuhan mau nama tahari kotonon ido ubahin na didok di Yohanes 10 ayat 15. Atong aha mabahenota, aha do dipangido Jesus si bahenota, didok do di Yohanes 10 ayat. Boy do tabuka Bibil tahi amanginang. Tugas dan tanggung jawab ta sadahal na ikon si hanguluhonota. Asaboy dipake debatahi ta patakon haporseaon ni hal na asing. Yohanes 10 ayat 15. Mungkin godang metode, godang cara, godang teknik baenota pature-turehon iana kota, pature-turehon akan dilabunta manang dipunguata alai sada metode na paling bagus, yang paling luar biasa yang Tuhan ajarkan di Yohanes 10 ayat 15 rakmahita majaha sada 2 ai sitiruo dohuleo tuhamu asa dibaen hamu songon naung ngubaini molo naing patureho kita amang inang. Ahado dipangido Jesus sitiruhon. Jadilah menjadi teladan bagi orang-orang yang ada di sekitarmu. Molo naing patureo keluarga duhita, jadilah menjadi teladan di tengah-tengah keluarga. Kadang anak-anak tidak butuh bicara lagi. Kadang mereka tidak butuh nasihat lagi. Yang mereka mau adalah contoh. Bagaimana kita memakai handphone. Bagaimana kita memakai waktu. Bagaimana kita memprioritaskan untuk berdoa ke gereja. Itu akan tertanam di bagasan rohani nasida. Songo Jesus na mangaleo sada keteladanan dan dido ibana au maka holongi hamu, aku mengasihimu, tidak hanya omong doang, tapi dia buktikan, dia berkorban, dia mau, dia turun ke bumi, dia datang dalam kehidupan kita, dia memberikan contoh orang yang mengasihi menjadi mau berkorban. Nah tuari pastoral counseling husukuma tu bawai ai holong doroham
apakah engkau mengasihi calon istrimu? Iyalah Amang, mana mungkin aku mau ngajak dia kawin kalau tidak aku mengasihi dia. Saya mau tanya kau, apa yang sudah kau korbankan sama dia? Marpikir mulai. Marpikir. Apa hobi dia nikutu calonnya? Hobinya nonton bola, Bapak Pendeta. Apakah kamu mau berkorban tidak menonton bola hanya untuk menemani istrimu nanti? Apakah kau korbankan istrimu hanya untuk menonton bola? Yesus apa yang dikorbankan Amang Inang? Bukan hobi, bukan hanya keegoisan, bukan hanya kepentingan, tapi yang dia korbankan apa Amang Inang? Nyawanya. Aka ama belum nyawa yang diminta para istri, masih sebatas kejujuran. Mungkin sebatas dompet. Belum nyawa. Tuhan katakan, Siti Ruon, saya tidak hanya mengasihimu, tapi saya buktikan. Sehebat apapun hobiku, sehebat apapun keinginanku, sehebat apapun jabatan, karir, cita-citaku. Tapi kalau aku mengasihi keluarga, yang lebih prioritas keluarga atau jabatan? Keluarga. Jabatan akan kita tinggalkan, tapi sampai ke liang kubur, keluargalah yang akan memberangkatkan kita. Benar Amang Inang? Akhirnya akan kembali kepada keluarga. Sesibuk apapun kita, sehebat apapun pertemanan kita dengan seseorang, sedekat apapun kita dengan orang lain, akhirnya ditiki Maria Raja isi doro Amang Inang tondo keluarga. Keluarga ido ubana dido keluarga cemara. Keluarga adalah harta yang paling berharga. Alanima dihamu Amang Inang dihita salufna. Bica di leo debata pasu-pasu kesempatan di bagasan ngulutta. Tahari kotoma akan abadia nang pinasahat ni debata. Mungkin pasangan hidupmu, mungkin akayanakon, mungkin orang tua. Adong do penamuena saunarion, adong sahalak na tutua. Amang Pendeta nina anggona jolo akaparumay do mga tusi si matua. Alay anggo saunari iko si matua nama mga tusi. Toho de akasi matua. Itu butuh pengorbanan lo. Memang kok zaman kadang tidak adil. Anggo na jolo iko parumay do mga tusi si matua. Molo nunga songon asing parekella, nunga asing pamereng na, nunga asing pardalan na, iko mengerti do parumain, anggo nuain, molo naing tabay so ni o tidak, molo naing do ni akasima, molo au na jolo marsimatua, molo olar rosimatua, sudah datang si Amang, bukan ya, udah datang Amang, iko disambut do tu jolo, molo saonari, dang boy beta harapon. Sudah datang Amang, Nina dungi masuk tuh kamar. Ya tidak apa-apa, silakan. Kan sonari songoni dong, godang doa kasih matua korban perasaan. Tidak apa-apa. Molo saya tapak sao do songok kita tiki parumain, kita akan kehilangan dengan kasih, perhatian, kebersamaan. Gudang na ikut tapar syajar alanido John Wesley, salah satu tokoh pendiri gereja Metodis Mandok. Dido ibana do mengerti dan memahami kasih Allah, itulah yang mendorong kita untuk menjadi berkat dan teladan. Mengerti dan memahami kasih Allah, itulah yang mendorong kita untuk menjadi berkat dan teladan, bahkan menjadi garam dan terang dunia. Saya di pasu-pasu Tuhani mahita, pature-ture ma akan abadia nadi humaliangmu. Amen. Martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan. Ala di loasodo hami mamuji ho marhite minggu nami sadarion. Jalauhi ilala hami do Tuhan. Gudang do tutu aka asiasi, aka talenta, aka basa-basa, pasu-pasu na nilehomu. Jadel dilekodo aka ulaon dihami.
Di tonga-tonga ni huriam songon sahalak padita, situa, pengurus panitia. Marhite isa luhutna naing jugom mohami Tuhan. Songon dalammu pature-turehon akan abadia na pinasahat. Pargugui hami Tuhan. Unang loas sami gale. Alay todim to di porbadia mangalihon gugu di hami Tuhan. Nang pegodang hamaolon di pagasan partikian sonarion. Ima marhite aka teknologi. Mabay kami si pata dang bui marsiat tusan. Mabay kami si pata sailam daw dohot na dilabung nami. Alay paluas mahami Tuhan. Asa di bagasan hasabaron. Sailam bijak kami Tuhan. Berhikmat. Marbisuk kami Tuhan. Hobar tulomoni roham. Diberkodo amanami dohot dinanami dison. Dohot akana posong. Ditinggalhon nasida do bagas nasida. Ditinggalhon aka ulaon na. Ro madapot toko marhite bagas jorong. Saya pasu-pasu ma aka amanami inanami saluhut na hami na pungon. Do pakom mabuhim di bagasan ngodu nasida. Paloas manasida Tuhan maday aka hinauli ni aka denggan ni basam. Unang loas nasida marsak tariluilu. Mula dong aka na marukil ho Tuhan na mangapuli. Mula tungadong ale Tuhan aka sakap na uli aka sakap na denggan. Ho Tuhan na patulus soni saluhut na. Hutangnya kok kami ma Tuhan aka ruas ni huriam na di bagasan aka parsahiton. Na di rumah sakit suang songoni Tuhan na dirawat di tonga-tonga ni bagas nasida. Molotungpe dang huguari hami nasida sada-sada. Alai takas dui di botoho Tuhan. Surdukon tangamu na badiai. Pargugui aka obat na pinangan nasida. Dongoni aka dokter. Tarlumubi Tuhan aka keluarga. Pasangan, pahopu, anakon na mangurupi, na madongani, na mendampingi. Lehon kesabaran. Pabuat tu nasida. Dang marisuang haburjuon ni nasida. Nang song ni Tuhan tu akaruas ni huriam. Aka namarlas ni roha. Di namar ulang tahun kelahiran. Ulang tahun perkawinan. Say pasu-pasu manasida Tuhan. Tabay akalas ni roha pasikop pasu-pasum ale Tuhan di ngolu ni nasida. Molotung adong Tuhan, hami Tuhan, niya say marukil Tuhan. Di akayan akon nami nasodapotan si roka mitodi. Asiroham Tuhan, patuduhom masiroka mitodi. Maruhaso do Tuhan, patuduho dalan majupakon nasida dohot si roka mitodi nasida. Nang songoni akan namar sikolah. Na mga luipar karicuan nang songoni molotung adong na marsak kami Tuhan alan di aka bisnis usaha di aka daladalan ni ngulu say homa Tuhan na mangurupi kami. Hutangnya ko kami manang program pelayanan nami di tonga-tonga ni huriam di bagasan sa mingguon. Tuho Tuhan pasahaton nami mulai sian aka sermon kategorial nang songoni aka pertangyangan asa mardalas saluhuna di bagasan hadingganon.